Hello, good evening, sob manu ke. Welcome back to my channel. Aji tu ki ase koile, ami aji Naga manu khan ke ekta kotha kobo de. Ki ase koile, aji kali ekdom viral jai ase na. Ami khan Dimapur te rape case, 14 years old minor chokri ke rape kura tu kun para kurise? Itu advance, advance, advance koi na. Ami khan Eastern khan ke ekdom hisab nakura khan para hi aji la tu kam kurise de. Itu bujibo lage ami khan Eastern manu khan. Kile koile ami khan Eastern manu khan na itu bujibi. Advance khan para ami khan ke kotha para hoile bi ami khan ke ekdom ami khan ke hisab nakure na. Itu nishina aji tu tai khan la kam ena kuri kena ase de. Etia tu tai khan la action ahi ase. Itu karne ami khan Eastern khan sob na dimag bukhi kena thakibo lage. Kile koile aji kali ami khan sabi, ami khan Eastern phale ama baba dukh ase koi kena tai khan la ghor te domestic helper enika nohoile tai khan para loi jai kena English school te puribo dibo, nohoile kiba ekta tai khan ke kam dibo koi kena loi jai na, loi jai kena tai khan la ghor te sabi kiman din, kiman sal enika rakhi kena tai khan use kuri ase. Ami khan buji ase na? Etu para ami khan para tak, ami khan etu tu janibo lage de. Apni la bacha, ami la bacha tu loi jai kena, ami khan najana time te, ami khan nadikha time te, ami khan nahuna time te kiman torture kuri kena ahi ase, ami khan etu bi janibo lage. Aji enika bahar te ulai dia tu Isor para hobo de. Apni kiman chupai kena kam kuri thakile bi ek din tu ghor bahar para announce kuribo koa la thik aji happen kuri kena etu aji la tu thik jani loise. Hoile bi aji bi sabi etu minor chokri ke rape kura tu ekjon manu para hi nohoi de, tai khan tinjon para kuri kena ase. Etu kile ami khan na Nagaland te hoile bi ami khan sabi, ami khan tribes majo alag alag enika hisab nakura baji kure na. Ami khan tai khan tu advance ase, tai khan tu poisa ase, tai khan tu dhun ase koi kena ami khan la bacha khan minor chokra chokri khan ke loi jai kena tai khan la ghor te rakhe na. Hoile bi ami khan nadikha time te, ami khan najana time te tai khan ke kiman torture kuri kena ahi ase. Ami aro apni najane de. Etu karne ami khan Nagaland te kiman manu la ghor te bacha khan rakhi ase, etu tu ami khan etia tu sob manu etu jani kena withdraw kuribo lage. Kile aji first happen kura nohoi de. Last time te bi enika ami khan hunise to, etu women pastor para loi jai kena ama baba ke phuslai kena puribo koi kena loi jai kena minor bacha ke kiman torture kuri kena ahise, ami khan etu bi jani ase de, age age te bi de, aro aji bi same thing enika happen kuri kena ase de. Etu karne ami khan sob manu na etu tu bujibo lage, janibo lage. Ami la bacha, apni la bacha, apni school purai dibo, tai khan ke kiba service nohoi ne poisa alop tai khan la hath te loi na, etu karne apni la bacha, ami la bacha tu loi jai na life tu khatam kuri di ase de. Etu janibi, etu kile ami khan sob jani ase. Etia maiki laga jiwan tu kinika ase? Ekta anda ekta phatai di kena drain kuribole napara laga nishina. Etia tu tai la life tu spoil kuri dise tu. Etu murai dia nishina ase tu etu. Etu karne tai dangor hua piche te ki la face para bi manu ke berabo napara la kam aji kuri dise de. Etu karne ami khan na baba ama khan bi etu janibo lage. Manu la ghor te rakhile bi apni tai khan la name same kinika ase sob tu jani kene hi, "Etu tu eku nohoi, etu tu eku nohoi, loi jaile bi enika la te hi rakhibo nohoi," ene na. Ahi kena apni ke tai la muk para, ami la muk para chini nishina apni ke enika, apni bacha tu enika kuri dibo na, kiba service dibo, nohoile tai ke enika English school te pathai dibo, nohoile tai ke enika khushi para rakhibo koile believe nakuribi de. Eastern khan ke koi ase de, specially Eastern khan etu bujibi. Ami la bacha, apni la bacha, etu manu para phuslai kena, mitha mitha ami khan ke koi kena loi jai kena, aji tu sabi na, tai la life tu spoil kuri dise to, totally na. Etu nishina ami khan future te bi ekta bi eneka nokoribo dibo lage. Tu ami kobole mon thaka tu administration khan, government khan, apni khan kineka action loi ase, etu tu huni ase, buji ase. Hoile bi eneka manu khan ke tu sazai dibo lage de. Ki ki hoile bi justice dibo lage etu. Nahoile kali bi eneka hoi jabo, ami khan Nagaland te portion bi eneka hoi jabo de. Ekta happen kura time te ami khan etu tu action lobo lage, nahoile jail te hoile bi kiman years hoile bi tai ke rakhibo lage. Ami hoile bi galti hoile eneka kuribo lage. Etu karne na, etu khan tu aro jail te lagai kena poisa thaka manu ase koile tai khan ulai jai na bail. Hoile bi eneka nokoribo lage de. Action tu straight lobo lage. Ekta, duita eneka Nagaland te na, eneka happen kura time te pura strict action naloile, poila bi eneka happen kura time te kun para bi eku koa nai koi kena khushi khushi kuribo de. Tu aji la happen kura tu ami khan sob dikhi ase, huni ase. Ekdom society te bi active thaka manu khan, leader khan para eneka kura tu manu logot te bi sorom ase de. Minor bacha ke eman torture kuri na rape kuri dia tu na, aya, eman sai kena bi, huni kena bi, ekdam mon bikhai de. Apni khan la mon te tu etu khan tu janwar bhabna kure na ki? Isor la bacha ase to tai ke. Etu karne etu tu na, aya, Isor para bi biya pabo de, apni ke bi, moi ke bi, eneka biya kam kura khan ke. Apni tu, etu tu manu bacha ase na, apni la mon te, ami la mon te tu eneka bhabna kuro. Ami khan tu thun manu ase, poisa thaka manu, kotha jana manu, ami khan ke kun para ki kobo paribo koi kena apni moi khushi kuri ase na, hoile bi Isor para bi apni la bacha ke bi, apni la khandan ke bi Isor para na blessing napabo de. Apni khan kita koi ase, etu la curse jabo apni khan. Aji kineka apni para minor chokri ke kineka torture kuri ase, kineka rape kuri dise, etu na apni la bacha, apni la khandan ke bi na Isor para ekdam dangor pap dibo de. Etu karne ami bar bar koi ase, etu tu administration khan, nohoile ami khan Nagaland te kiman ami khan organization khan ase, eneka time te tu sob manu para bi condemn kuribo lage. Apni la bacha ase to, ami la bacha ase to, etu Naga manu tu sob voice out kuriye. Specially ami kobole mon thaka tu YouTuber khan, eneka time te tu apni bi voice uthabo lage, ami bi voice uthabo lage. Ha, ami khan para voice uthabo lage. Etu karne ami khan Naga manu khan na, aro YouTubers kiman ase, ami aji kobole mon thaka manu, apni khan bi sob manu ami khan mili kena voice uthabi eneka te tu na. Biya tu, etu biya ke koi tu, etu para ami khan sob manu voice uthabi. Tu aji la tu moi ekdam mon para napara karne ami etu koi di ase de. Etu para aji nohoi kena kali hoile bi, porsu nohoi bi, kita hoile bi, eneka la tu moi khan tu voice uthabo, uthabo etu. Right te tu ami khan tu uthabole ase. Kun ke bi etu right te tu ami khan koi nai de. Usa la kotha te tu happen nakura la ami khan para koise koile, kile tai bi eneka happen nakuri kena na koi hoile bi, usa la right te tu ami khan tu voice uthabo, uthabo. Etu karne aji ami para ki ki ami kotha apni khan ke share kurise, etu apni khan bi sob manu bujibi, aro aji ami kotha koa time te apni khan ke mon jokhom kuri dise koile, moi ke morom para maaf kuribi, hoile bi eneka la tu ami khan hushiar kuri kena sob manu thakibole ami janai ase. Thank you so much, aro moikhan next video te log kuribo de. Bye bye.